susah teuh lagèe ureueng uroe nyoe geupeugah. Meuri ureueng ka teudahe-dahe teuh takalon. Hai pane na seumangat, na seumangat lé nyoe. Poh 9 malam kalon panyöt. Bèk ilèe tapeugah ureueng bak jalan meucangguek that. Teungoh that-that ju. Nyan até taduek meuteuleu lôn duek inoe dayah kan. Meuri ju. Hana ureueng sang lam donya nyoe. Hana su moto. Hana su moto bak jalan, hana su honda seuputan. Bèk ilèe tapeugah hana moto, hana su nyoe, hana su jih. Malam lagèe nyoe, meuglang hai musoh. Beu-oi keu corona. Meuri ju keudeh, donya nyoe meunoe. Ureueng teuka geuduek-duek geupeugah, hai tamé ureueng peugah-peugah tadeungoe, tateungoe punyueng. Oke, teuma meunyoe kiamat nyoe meuhi sangka nyoe, peue nyang tapeugah lé geutanyoe nyoe, ka peugah-peugah lé gurèe ka nyoe. Oh, lé nyang ka meuhi tanyoe nyoe hana yum teusapu, peue nyang na bak geutanyoe hana berarti. Berarti bukti nyoe memang teuka keuneuk kiamat. Orang membicarakan kiamat, yang disayangkan kenapa tidak mau bertaubat. Keu kiamat ka geupeugah-peugah, seumayang gohlom cit. Keu kiamat ka geupeugah-peugah, oh lé nyan aurat hana geutôb cit. Keu kiamat ka geupeugah-peugah, ata gob nyang na bak gobnyan hana geupulang cit. Nyan kesalahan. Itulah bahagian daripada permainan syaitan. Kalau geupeugah gob. Iblis, di antara pekerjaan iblis mengingat seseorang kepada dosa, tetapi tidak diajak orang yang diingatkan kepada dosa untuk bertaubat. Teuingat keu maté susah. Teuingat keu kiamat brat susah. Watèe taingat keu keujadian nyang model-model nyan, meuri beu-o teuh. Teutapi 'oh watèe taneuk jak taubat, Allah singoh dah. Nyan berarti buet Iblih. Iblih kan ipeuingat geutanyoe untuk taubat, tapi ipeuseuk-peuseuk bèk roh tataubat. Nah, semoga geutanyoe beu geupeuseulamat lé Allah bèk roh dalam hal nyan. Ya, teukeudi meunyoe roh, tamohon bak Allah Taala beu geupeuteubiet teuh. Ha, hai meunyoe teukeudi nyoe lagèe nyoe masa hai tem geurakai teuh kan, nyoe hana peugah lé. Nyoe keuseumpatan tanyoe untuk beuramal. Na teuingat-ingat punyueng soe nyang hana breueh rumoh na jok. Rayeuk that pahala tabantu ureueng deueng.